60 eiliad ar Yogi. So beth yw Yogi? Yw gêm gardiau bach yma. Mae yn teimlo bach fel twister os lawer dydd. Mae'r cerdyn yma wrth i chi dynnu nhw yn gofyn i chi wneud rhywbeth. Mae'n gofyn i chi wneud rhywbeth fel rhowch eich bus ar eich trwyn. Felly am gweddill y gêm a gweddill y 60 eiliad yma, dwi'n goffo cadw y mis ar yn trwyn. Falle bod y carden nesaf yn dweud mae angen i'r actual carden i gyffwrdd anghlisti. Felly, na i falle rhoi'r carden fan hyn a rhoi e fyna yn dan, so ni'n nghlisti. Nawr dwi'n edrych fel hyn am gweddill y gêm. Fel mae mwy o gardiau yn dod, mae'n mynd yn anoddach i chi wneud beth mae'r gorchymyn ar y carden yn gofyn. Felly, dwi wedi colli nawr, dwi wedi stopo wneud e. Unwaith chi'n methu gwneud rhagor, chi'n colli'r gêm. Felly mae'n gêm i wario am 5 munud, 10 munud, kwarter awr ar y mwyaf, fydden ni'n gweud. Lot o sport i wario Yogi gyda bob fath o oedran.